Anglo Manipur Warda Manipurna British Kimikha Ponkiba Numit Puning Singduna International Peace and Social Advancement Ipsa na pangthokpa Kungataret Subadag Degi Taurangasi Manipur University gi Centenary Hall da pangthokre Loinana Manipur gi Chingmi Tammi Pumna Magna Amatoina Punsinduna Ipa Ipusing na Thambiramba Apunba Manipur gi Sakta Masi Kaihandana Amaga Nungsi Chanana Hingminana Bahotna Minashi Haina Ipsa gi President Maibam Biseshor na Fongdorakli Dag Degi Tauramada Bisheshor na Paumi Singh da Makha Taraduna Anglo Manipur War gi Kumjali Singh Amagachani Pan Marifutara Mathoi gi April Kungatareta Manipur na British ki Makutta Maithi Duna Kangla da British ki Firal Chingkhat ki Banumit Adu Lamdam Asigi Oina Amamba Numit Haina Palan Tawbani Numit Asina Lakpada Choina Takraba Manipuri Singh Amadi Lamdam Asida Kundaminariba Chingmi Tammi Pumnamak Amatoina Punshinduna Apun Bagi Pangal Miyam da Utna Bagi Pandamda Tauramasi Pangthokpani Manipur gi Puwari da Ningthau Macha Singling Jen Manadabagi Laibag asina Tangkak Kayada Awaban Nangkibagi Thaudok Singh adu Lamdam asida mukhanna Thoktanaba Laingakpa Singna Miyamgi Ihul Khangna Thabak Tawbaga Loinana Amana Amabu Saugatna Duna Chawkhatba Khunayama Oinaba Hodna Minaba Mathau Tai Haina Fongdorakli Tauramaduda Manipur gi Damang Thawaina Pontha Pikraba Thauba Singhi Photo da Laishu Katbaga Loinana Minute ani Tumina Laiduni Ikai Khumna Botki Tauramaduda Manipuri Historical Society ki President Professor Naurem Joy Kumar, Janims ke Hanagi Director Dr. L. Deven, Ipsa gi amasung masiga chatminaba tongan baluk ki luching basing Ima Ibel ahalaman amadi naharol kaya na sarug yaki. Ngasi jo koi gi lengak paibiriba mayam asina magi achobasing adugi hairakpadu innaba laknabada hojik thoibasi aduga chamanana ekoi amana amabu support tawnadabana maram oiduna hojikchu ekoi lekha tariba asi hojik ekoi thengnaribasi hojik ekoi Manipur kaide haidana mayamna hairagasu ngasi ekoi changtok changjin yadraba haibase ekoi kaibaga chamanarabani sigi matang ase sida ekoi masenna apunba unity ama ching amasung tammase ekoi machoi aigi haibadu mang thadana apunba ama sagalakan doiduda aikoi gi thengnabam thokodo aikoi punna thengnaminabasi